De Fred Keup ass bestuet an huet zwee Kanner an ass Geographiesproff zu Esch-Uelzecht. De Grënner vum Wee 2050 war de Porte-parole vun der Nee-Campagne am Kader vum Referendum. Hien ass Vertrieder vun der politescher Mëtt. De Fred Keup ass och President vum FC Kielen. Meng Elteren sinn deemools aus Sardinien heihinner komm. Wou ech an d'Spillschoul komm sinn, konnt ech kee Wuert Lëtzebuerg. Am Ufank hunn ech mech och net wuel gefillt, well alles just op Lëtzebuergesch war. Haut weess ech, et war eng grouss Chance, well doduerch hunn ech konnten eis Sprooch perfekt léieren an mech voll integréieren. D'Lëtzebuerger Sprooch ass déi Sprooch, déi eis verbënnt, wou och ëmmer mir hierkommen, an dofir ënnerstëtzen ech mäi Mann. D'Resultat vum Referendum huet mir gewisen, datt een als einfache Bierger mat Éierlechkeet, Energie an Iwwerzeegung eppes ännere kann. A genau esou wëll ech mam Wee 2050 weidermaachen, fir eis Sprooch, fir eng ausgeglache Méisproochegkeet a fir e verstännege Wuesstum. Nee Merci zu engem Lëtzebuerg mat enger Millioun Awunner op Käschte vun eiser Liewensqualitéit an op Käschte vun der Zukunft vun eise Kanner. Wa mir eis zesummen dofir asetzen, genau esou wéi am Referendum, da kréie mir déi Zukunft, déi mir eis wënschen an net déi, déi anerer eis opzwénge wëllen. Är Stëmm fir Lëtzebuerg, adr.